saliba, dole lɛbila saliba, saliba. Ŋuni nyɛ saliba, dole lɛbila saliba, saliba. Ŋuni nyɛ saliba, dole lɛbila saliba, saliba. Nyini nyɛ pa ka suyu ka yi ʒini o yinga n dɔɣi bihi pa ŋɔ yura ka yɛli na yuo ka lan chɛro ka kuni aʒiya n ba sanda maa bi mali a zonim yɛla yɛlije a tabila yɛla yɛlije a banim yɛla yɛlije a lebila saliba saliba ŋuni nyɛ saliba dole lebila saliba saliba ŋuni nyɛ saliba dole lebila saliba saliba ŋuni nyɛ saliba dole lebila saliba saliba lama yɛn ti gbubi a bihi ŋɔ piɛ shɛli a ni doli ŋɔ di paai pini lama yɛn ti gbubi a paɣa ŋɔ piɛ shɛli a ni doli ŋɔ di paai pini a daŋ la yɛla ka yɛn na ku wum a zonim la yɛla ka yɛn na ku wum ka zo n doli la buni wayo ma bi maliya ka zo n doli Tani ni ni buo ma a wo ma mo ni pata ni takso. Zaŋ liɣiri tima ka n chaŋ ma haai ma. Mo ya ni haai ba ni abu wo. Ni ni tɔɣisi a tɔɣisi shɛm ma. Abu n haaya mi a ma bi niŋ binshɛɣu. Oo ka taali yiri deegi alifans ka ti kana a naan ku ʒe yɛri yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri ŋɔ maa. Bumbo wula ka a bɔri. Bumbo Wuli. N liiga bia n liiga bia. Di ti kpali nimaani. Chɛ ti kpuɣi ti ma na. Wuli. Ayi do do chɛ man ka. Naawuni bɛ saɣali fo Naawuni bɛ saɣali. Saliba ŋuni nyɛ saliba dole lɛbila saliba saliba ŋuni nyɛ saliba dole lɛbila saliba. Yoba yoba. Wula. Oo saa nyaɣasiya ka nya n baŋa zaa nyimbila ye baŋ ma ni daa shɛli. Awula mama ma. Piɛri a zaŋ ma ni daa a zaŋ la piɛri maa ti taai ti zoro loo zaŋ kuli ka yɛli ni nyini suli ye ka a yina suli. A kuli viya ye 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 zaŋ zaŋ. Ŋun gba zi di so ka a yɛn niŋ tili. A tu nyuma nyin jɛ Sani maa ni. Ya sani maa ni. Ku sani sani ka n kana. Nyuma cha nyuma. Nyuma cha nyuma bumbo. Liiga ŋɔ din ka a daa ye n pa jinjam ŋɔ zuɣu n kuna yini ŋɔ dee maa bini. Baama. A ku tooi yɛli ma na wula ka a N ku yɛli ma. tooi yɛli man ku tooi yɛla lala. To ʒiya ka a a nyɛ nɛma ŋɔ maa ma ka nyɛ daa dali amaa n niŋ zuɣu a niŋ bɔɣu baama. N zɔra viu. Hey! N zɔra viu. N bi bɔri ŋun ka a zɔri fi. N zɔra A viu. chɛ Hey! maa ni bin chɔɣu ŋɔ. Hey, n zɔra viu. Ŋun ka a zɔri fi. Nyini. A N zɔra viu. Ah! Dan zo ka yɛra. Mani. Jim Jɛ jɛ. bɛ fa shee binkɔri maa yi polo. Hali a ŋmɛ a bɛ n gariga. Naawuni zo ka yɛra. N bi chaami zuɣu. Jɛ a ku tooi chɛ. Mani. Ka binkɔri maa kpariya. Binkɔbigu. Binkɔbi piɛri maa. N fala binkɔbi maa ka chaai zuɣu. A daa bi ʒi baajina. Zuɣu amiliya ma. Ŋun daŋ lee pun lu amiliya. Din naa ma n ku chaami maa. Hali ka naan ti Amaa shɛ a chaŋ ti yɛli a ba N chaŋ ti. N bi chaŋ ti. Ayo kukɔ naa ŋuni ka a chaŋ ti puhi a chaŋ ti puhiri n ba di zuɣu bo. Mani n bɔra ka n ba bɔra maa n yi jaa n ba jaa. Yaa jimjili ŋɔ. Jima jima. Chɛ ka ti mali yɛltɔɣa. N mali yɛltɔɣa bo. N mali yɛltɔɣa bo. Chɛ mali yɛltɔɣa maa di mali. N mali n mali bo. Yɛlila n jaa. Yɛlila n jaa yi. Bɛ pahi suɣulo. Pahi suɣulo ayi. N ku pahi yɛlila n jaa ne ku yɛn ni lan ji ŋɔ n ji. Chɛ ka n zaŋ nɛma maa yɛ. N kpɛ bia. Wula maa suɣulo. N du ŋɔ ni. Niriba yi wum bi lati. Ŋɔ yɛlila nyin ka bi yɛn la ka mali. Ni nya a yɛn kahila chaŋ shɛli. Yɛlila n jaa. Ka piɛri ŋɔ. Ka a nangbani chuɣu n ŋɔ. A baa ʒiya. Oi! Ka daa yɛn zaŋ na shɛli m-bɔŋɔ. Buɣa ka yɛm dilan ka maligu Oi! chɛma. N suhuri a maa ʒiya. Ʒiya ʒiya ka n kana. Dom Naawuni. Wa. Wa. Oi! Ka daa yɛn zaŋ shɛli yɛn bɔŋɔ. Bɛ saɣaya chɛla ni chaŋ. Hello, Bɛ saɣaya. Bɛ saɣaya ni chaŋ. Saɣaya na bia. A nyɛ so ka yɛn Hello. Chaŋya. Nneema nani. O di alhamili ka o yaangi sente ka koro la. O jɛni o yi chɛma. Ka tiŋ ŋɔ na. Wahala ŋɔ nima Naawuni. Zanduli ka chɛli Bagbani ni ka labbu. O n nima Naawuni. Wahala ŋɔ chɛ baɣa ni bihi labi. Wula ka n yɛn kuli? Munira sani ka n kuni bee? Oi! N Duuma Naawuni. Oi! Ni yɛn niŋ shɛm nyɛla ni labi ti yɛli zuŋɔ ni piɛri maa bi paai o bombu shee pahi maa ti yi nya ba ni zaŋ li bo biɛhigu shee. Oi! Munira! Munira maa kani? Mani bala. Mani. Munira maa kani? Munira! Dibisuɣulo. Dibisuɣulo. Munira ŋun sani. Munira ŋun ka yi mi paɣa yi la bɔhima la wula ka a bɔhima? Oo a paɣa. Wula. Bɔ wula. Di bi to naari bɔhima ni wula. Wula zuɣu. A paɣa n-nyɛ o. Wai ka n paɣa n-nyɛ o. Amaa so chɛ ti kula shee suŋ maa. Di di wuhi na o la ku be guma ni o yuma la maa. O yuri ni chɛ nyini bala. A mi buhi yɛla. Ka sokam yɛli so, yoo sokam yɛli so ti ku paɣaba. Sona, sona na be yɔ ka a ka ti kpahiri Munira. Tombanda ku je kam kpɛro hali ni deei Ankara station ka o ti kpe lɔri a chɛ maa gbogolo shɛm paai o. Paɣaba yi niŋ lɔri o bi mali pa hankali tuma ka o tum maa. Kuli hali a yiŋ beni a a ka too ka baa be baa n-kpe jiŋli maa. Mba ka ka bihi maa baai. Wai! Buɣila di viɛla bi lan buhi lɔŋɔ yaa. Ma tira ku taɣi ba mi ka gbuni nyɛ bihi maa n-tuɣi ba ti o ma. Ka bɛ zaŋ ba chaŋ gbama m-baara ku chaŋ ka n taɣi ba lala ka bɛ chaŋ. Di zooya bɛ lan ka yino gom chɛ a yi chaŋ n-kari a nya ba. Wai a paɣa hei! A bi yɛ yɛm maa ka pun zaŋ n ti so ka mo paɣa. Ka o yaa zaŋ tiri ka mo paɣa. Aa o o o tira yihi mi ni duwa ni ku tooi zaya kuŋ la. O la duu maa ma ni deeri. Ka mo paɣa maa ku tooi kpe di puuni. Wai a ba ba sana, Naawuni zuɣu tabili ti ma ka ba niŋ zuɣu yima. Di chɛ ka di niŋ la shintɔŋ yima. Ŋmaya, chɛ ka ti understand taba yaa, ka n kpe duu maa taba ayi ka boli o. Wai a ba, Naawuni zuɣu hali dahin, Naawuni zuɣu hali dahin gaŋa. N suhiri a, n suhiri a. Ka yi kula, m ba ya bɛ gbe ka bɛ gbe shɛm maa duu ŋɔ na. A daa ni bi tula a yɛlima la. Naawuni ni yaala, hali ka jiŋ zuɣu ni yaala, cham yi m ba sani. A yiŋ zuɣu bɛ a kpee. Chama chama n pa kpee nya ku sɔɣi maa yɛn yɛra bia yɛla yɛra yima yima ba sanda yima. A kpee nyɛma yi ka gbɛya. N ba sanda yima. Ba na ma o chama chama ba na ma o. Ayi yima na o yima chama chama ba na ma o chama chira nya yima. A yiŋ a yiŋ zuɣu bɛ a kpee nyɛma. Aa ma a n kpee nya na o laba mo shɛma n kpee nya yima. Ba na yɛri chɛ ka niŋ maa sabu yima. Yima, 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 ka yima, ko yima. A ka yɛn jɛ kuli mɔɣu yima, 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 yima. Wai, la ilaha illallah. Man shee goli labi mɔɣu sunsuni. A ʒe nimmoo ka a yɛri maa. Ai, n pomi ka bɛ labisi. Man libi mɔɣu sunsuni. Aisha. Wai, wai, wai. Nimmohi ka n yɛri maa. To nyama, a nya a ni pa sheegi o maa. O man sheegi o, To pumpɔŋɔ ka bɛ yɛn nyɛ tuma. A nya lala? Di yɛri O daa bi kanna la, wula ka a daa mi o? Ni yi kanna ti nyari o kpɛŋŋɔ maa, na so ŋun na man suhu biiri pam. Man mi suhu yi yiɣisi n ku ŋmari shɛli ka bi tum tuun shɛli, Di di bɛrimi. gbahiri ma ya doro gba. To a mi nya ni yi ku kana ka kpalim be mɔɣu ŋɔ. Oi, man lab o kari Pumpɔŋɔ a waɣa. yɛrimi ni a sheegi o. N ku mi yɛla yɛ binshɛɣu ka m bɔri ni n yihi o sani. N yɛn mi ni o toya. Ka bɔ n-lan yɛn chɛ ka o be n sani? Wula ya? Kpɛm na. Yaa chaɣ nya. I to chɛ ka ti yi ka a nya ma bee wula? Wula, wula ka a bɔri ni a nya ma? Chɛ ma. Bɔ ka a yɛn yɛli? Yɛtɔɣa bɔ a yɛn yɛli? Yima. O bi bɔri ni n lahi hali mini ti yɛtɔɣa. O je ni n niŋ suhupiɛlli. M be ni m bi lahi bɔri ni n nya a yili. Bɔ bumbo. Bɛ chɛ ka n yɛl a yɛtɔɣa shɛli. Zinnim mini nyina n-kul tabi tab ŋɔ maa, bɛ zabira. Di zuɣu bɛ kana ti zabi, tɔɣisigu n-nyɛ li. A ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ zaa, man mi ŋun tuɣili m mi. Ŋun lee tuɣili m? Ŋun kul ʒiya biŋkɔbigu ŋun be duu ŋɔ maa, ŋun Ai, a tuɣili ti na ni chuɣu o bia N maa. yina la wula? Yɛn ni chɛ ka o. Ŋɔya, a ʒiya, n yɛn yɛl a la yɛtɔɣa Zaya shɛli ka n kana, n yɛn ti a la binshɛɣu ʒiya n kanna. Zimbo. A ʒiya wula? A nya doo ŋɔ, di tu ni a wuhi o pɔɣu. Wula? Domi yɛn ni o lan kpɛra. Man mini o pun bi zabira. O kpala n-naɣindi ma m-ma. Sanda! Kuli yɛ taha yili ŋɔ ni. N chaŋ ni ti tim sanda. Hey! To zuŋɔ dabisili ŋɔ, n guhi hali lala maa yubu pam. Man kamina ni ti tim sandaani, pa zabili nyɛ. Tim sandaani. Mina zabiri. Na ti tim sandaani. Mina zabiri. Eh? Na ti tim Mina sandaani. zabiri. Eh? Suhu, n yaba. Na ti tim sandaani. N yaba. Oy! Akuma, akuma. Na ti tim sandaani. Akuma, n yaba. Eh? Ŋun ka yi tim sandaani. N yaba. Akuma ye, akuma. Ma ŋɔ naba ka bihi anda. Ma, ma, A mi lan tuui biŋkɔbigu maa Ni nyini n tuɣili m mi. To zuŋɔ ni waha biŋkɔbili n-nyɛ. Fan suɣili. Maza! Wai, akuma, akuma. Wai, N bi yɛra n kari Kana tɔn ko yan kana. N ko yan kana wa ko yan kana. A jɛ jama ɲini maa ye ne ma. N bi yɛra la Ko yan kari. kana n ko yan. Eh? N ko Maza, maza, maza. Wai, maza, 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 maza. Wai, maza, wai, maza, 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 maza. Wai, wai, wai. N ko yan nɔ la. Nyama o namdi chɛra gba. N tamla o namda maa yɛla ka baa maa namda chɛma bin chɔɣifu ŋɔ. Aisha, an nya fama. Naawuni zuɣu ni tuhi soli luɣu kam yɛn Ka a saha ka n wum nyaɣisim. O biigi n suhu pam. An je ni n ku o so n yili ŋɔ ka bɛ ti kana ti vihiri ni bɛ baŋ dali shɛli din ku o. A mi mi. Yɛlimaŋli ŋuna, a ni kuli bu o yihi maa din ninni m-bala. N kari o la yili ŋɔ, n kari o je, ka n kara n kara je, ka yɛli n bi lan bɔra shɛba a chandi. Di muɣisi ŋɔ. Afa ni gbaai ka luɣili kam yɛn buri a mi yee! Amen. Amen. Eh, ni kana kandi shɛli ŋɔ maa yaa alaafee kandi kan kama domin bozu ka yɛn ni alaafee kandi kan kama la a nyɛ piɛ shɛba a ni daa zaŋ na ti tima maa piɛri maa di buɣum Piɛri maa bi di buɣum bɛ zaa di buɣum. bi zaa di buɣum zaɣ gaŋ bilan kpalim Di ŋuna mini shinkaafa baa lan ku nyɛla yim. Wula ka a Ka yɛli pumpɔŋ wula ka a yɛli? n kamina yaa man daa pun yɛla n kamina ni a yuli yuli n nyɛ nya hali bibata ka a yi ku yɛn nyɛ bee bibanahi zaŋ ti ma ka n lee baŋ ni yɛn gbubi ba shɛm ka bɛ niŋ anfaani ti ma di zuɣu ka n kana ni n ti yɛli a maa diɛhi kpahi maa maŋa soora a ku nyɛ bibata bee bibanahi nyin zaŋ ti ma maawuni di zuɣu ka n kana na n yɛtɔɣa zaa n bala maa. To ni ka daa nimmohi zaa ka a yɛli. Ee, nimmohi ka n yɛli maa. Oi, Naawuni sanda, di tumi ka niri nyin ni ʒiri ʒiya shɛm maa di bi tu a tumi ni niri zaŋ a chaŋ a ba chua n-ti kɔhi Naawuni zuɣu. Wula a ba? Hara hara piɛɣu sɔa. Ai, wula ka a yɛli ma la? Ihi, ni yɛli ni hara hara piɛɣu sɔa maa. Amaŋmaŋ lihi yɛtɔɣa maa daa pun ʒimi mi piɛri yɛla. Ka n zaŋ piɛri na ti ti a, ka di ti di kulim nyin gbuni ka a go a chani gindi. Di yɛn ni di kulim n gbuni. Ka di bi kuli maa gbuni. Ka kuŋkuŋ bɛ yawa, bɔ ni ka a bi zaŋ ti ti so? Wula ka a bi zaŋ ti ti so? Jɛnda, a yɛn ni dola yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa? Eh? Ni dola yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, vi ŋmahi, di sola vi waɣila. A vi ŋmahi bee? Nyini nyin vi ŋmahi sola vi waɣila. Di zuɣu dan yihi ban kpalim maa na, a bi dan yihi ban kpalim maa na, mina m-bala. Ni yɛri ŋɔ ni ʒila a ʒishee. O yaa tiri ma na, ka ŋun lee yɛn fa ma bahi? Nyini ku yɛn fa a maŋ bahi. Bo ka doo doo ti muɣisi ma la, n-ti muɣisi ma lala. To zaŋ ma tahi n-yɛn zaŋ ma tahi shɛli. N zaŋ ma tahi ni. Zaŋ ma tahi, a ni tahi ma mini takpɛm yili ka Melcom ka sooja la, di bi nya ma ni. Zaŋ ma tahi n zaŋ zaŋ ma tahi. N zaŋ a tahi. Chama m malila tuma di saɣiya. Naawuni zuɣu, n zuɣu ŋɔ maa a ka yɛm. Ŋun le nyɛ saliba. Yɛ Dagbaŋ kpaŋmaŋ n-nya ka yɛli ni ŋman ʒee ku mi ni ka o kpee n-nyɛ tiita. Amaa di yi niŋ ka yiɣibu kana, a ni nya ka o bo n-yiɣirimi ŋmir o nuu. Ye yɛtɔɣ shɛli bɛ ni zaŋ na nayili ŋɔ maa, ye biɛɣu kam sanda yɛri li mi kpɛm, o tahirila complain maa. To, di mi biɛɣu neeya, bɛ ŋmala ʒili, to dini ka ti deei bɛ zaŋ na ka yɛn yɛli biɛɣu ayina ti kpe di ni bɛni ka ti M ba Wulana, yaa yɛtɔɣ kurili n-nyɛ li. Eh, lala n-nyɛ li. Sariya kam yi kana, a yɛn ni wɔri yino ti bi Eh, ba. eh. Ti mi daa yɛli ya din laɣim ba zuŋɔ. Sanda, Naam. zuŋɔ Naam. jɛnda beni. A yɛli ti, a yɛli ti zama ŋɔ kɔmpili shɛli a ni tahi na zaŋ ti jɛn ka ti wum. Eh, man ni tooi daliri shɛli zuɣu na nyɛla o fala n-fali, mi gba fali ka o fa. Ka mi kɔŋko ka m ba maa daa dɔɣi. Ka bɛ tahi ma na m-bala. Dawuda, san jɛnda beni. Ma jɛnda kuli bala, jɛnda ʒiya maa. Naa, To. A wum sanda yɛtɔɣa maa, o kɔmpili shɛli o ni tahi maa. Yaa wum sanda kɔmpili maa. Naa. Ni a fala o fali. Fali mi bi farila. Fali mi bi farila. Ka o ko n-nyɛ o, di bi tu ni a ʒini bi fali zuɣu, ka ti bɔri ti wum daliri shɛli din chɛ ka a ʒini o ba fali zuɣu. Jɛnda. Naa, m ba Wulana, n suhuri noli. Jilima. Ni bɔri shɛm, m bɔri ni yi bɔhila sanda ni o dihi tabili ni o ba fali ka n daa shiri n fa ŋɔ maa. A dihi lala tabili. N dihi tabili. A dihi lala tabili. Domi a chaŋ silimiin tiŋ ti nyɛ liɣiri a lahi zuɣu n kuna ni a ti zu niriba. No problem, no problem. To ni bɔri shɛm. Sachi. Yɛlimaŋ ŋuna. Sanda o bi mimi ka zaŋ ma n kana kpe ŋɔ, o naan ku zaŋ ma. Zuŋɔ ka m bɔri ni m ba Sanda baŋ ni laa piɛri ŋɔ maa Sachi. Man daa zaŋ li mi mali a sara. Naawuni zuɣu sara ka n daa zaŋ li mali a maa. Sachi ŋun ma. A tiba maa wumdi viɛnyɛla bee? Ka sara yi doli yɛlima, Domin yɛlima. kamina ni daa yi silimiin tiŋ maa kuna maa Sachi. To, ka n deei lahibali ni m ba daa zami ni ti zaŋ laa piɛri ŋɔ maa n-zaŋ bo kaman ninvuɣ so ŋun be ka m ba Sanda kpe ŋɔ maa, ka ti zaŋ bo, ka ti bo o shee zaŋ piɛri maa zaŋ ti. Di zuɣu laa tib kaman daa taai ŋɔ maa. Jɛnda, a yɛtɔɣa maa mali zimsim kpe ŋɔ maa biɛla. Don ti bɔri ni yɛtɔɣa maa neemi doya kasi ka sokam nya li. Kaman wula o tatabo, ninsal wula tatabo ka a buɣis o maa. To, Sarchi, m bɔrimi ni sokam maagi o maŋa ka nya din ti chɛ ka n daa zaŋ piɛri maa na nti mali m ba sanda sara maa. Saliba, ŋun lee nyɛ saliba. dɔɣiri ba a piɛri n bala wula lampas o baŋ o baŋ. N bɔri ni yɛbu ka a wumda lapina lampas kama bɛ zaŋ ma pi gballi ni ka yɛn yɛli li daŋ maa bee yinim ba mooni ma yi so n su piɛri ŋɔ maa n tɛha yi ku chaɣ n vuhim gballi ni to di zuɣu ka n bɔri ni n yɛli li yaɣiri ka a mi ka a mi Baaba Gawando maa biɛli ŋun ka yɛn ŋɔ ni ku yɛri ŋɔ maa zuŋɔ bee biɛɣuni o n ku tooi baŋ to di zuɣu din beni bala bɛ shɛba ban ʒiya ŋɔ maa zaa ka Laban lan paai piɛri min o o dibu wahala pam mi je ni so di Lampard kamina Lampard kamina. A yɛtɔɣa maa gbaai ma dabiɛm pam. Ninsal yaa kul ni beni m-mali salo, ka a nyin ka daadam so bee ninvuɣ so ŋun yɛn ti di a fali bee a daali'umma shɛb ban ti yɛn di a fali, ka di nyɛla baa n-yɛn ti di a fali. Di a yi maa, a dila binshɛɣu ka kpɛra. Bɛ baŋ a yɛtɔɣa ŋɔ maa zuɣu ni di naba ni shɛm. Di a nya wula baa gawa, a baa ni di fiila shɛm, a nya di zuɣu ni di naba. A nya lampard Piɛri ŋɔ maa ŋun kuli ʒe piɛkurugu ŋɔ maa bɛ ni daa dɔɣi o zaɣ bila o ma ni daa dɔɣi o zaɣ bila eh? ka zaŋ o yi ya ka zaŋ o yi daŋ yɛla ka n daa gbaagi o ma n zaŋ mali bɔ n zaŋ piɛkurugu ŋɔ maa zaɣ bila o ni daa nyɛ zaɣ zaɣ zaŋ o yi Baa ŋɔ n daa yi n gili bua hali n zaŋ o na ti zali lala piɛkurugu maa zuliya n ʒiya ŋɔ maa a nyɛ ka baa maa waligiri piɛri maa to dinzuɣu n je ni di o ni di wahala shɛm n gba je ni n di o amaana dinzuɣu yi gba pala ban yɛn di o amaana Dinzuɣu ŋɔ piɛri m-bala. Dinzuɣu ka n yɛli m bɔri ni n yɛli a ka yi daŋ baŋ. Domi sambani ni so ti kpɛna ti yɛli, Oi, afa ka afa kpimi ka zaŋ o fali ti ba. N ka lala baa maa n-su ba. To dinzuɣu yaɣiri ka n ni yɛli ŋɔ maa, musulimi n-nyɛ ma. N ni bi yɛli maa ka di yɛla n yɛn kpɛla duu ti kpi, pa lala n-yɛli. N lee yɛli ya mi yi zaŋ zaŋ zali kpamli domin n yi kani ŋuni ka bɛ yɛn kpɛna ti bɔhi ŋun daa maa na m-be afa ka afa zuɣu bee afa ka afa daa maa na bɛ zuɣu yinim ba ʒiya ŋɔ yinim ka bɛ yɛn bɔhi to dinzuɣu ka n zaŋ lala binkɔbiri ŋɔ maa baa ŋɔ ŋun daa maa na m-bala eh n zaŋ li tiri o dinzuɣu yɛtɔɣ shɛli mi ka di nyaaŋa yaɣiri ka Isinya. Domin nyɛ shɛm bala. Ami. Lampard. Kamna. Mma. Mba n bayi kɔɣa maa gbaai ma dabiɛm ka n lan booni maa. Dili m mala maa. Awumya. Dili m mala maa. O ni boli ti ti yɛli ti yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ni tooi yɛl li, a gba ni tooi yɛl li. Dama nir dɔɣiri bia ka kpiri ka chɛr o, o ni yɛli ti yɛli ni ka o a da o yi ti kpi bee? Man ninsal ku tooi baŋ ŋun yɛn kpi ka chɛ o kpee. A bi mi lala? Ninsal ku tooi baŋ ni a yɛn kpimi. Nir dɔɣiri bia ka bia maa kpiri ka chɛr o. To di zuɣu A gba zaa nyɛ baa maa kpaŋmaŋ ni nyɛ shɛli dundɔŋ ŋɔ ni, ti zaa nyɛ li. N dee niŋ o la naŋgbankpeeni biɛla. Ti mi zaa nyɛ baa maa kpaŋmaŋa. Nyama piɛri maa yi kuli be m-be n-ti yɛn yi sambani polo, baa maa leerila ninsala. Dama ŋuni yɛn doli ba yi yi ti yɛn nya ka o lan doli ba kpɛna. Ka o pali ba alikauli. O palila baa maa alikauli ni o ni zaŋ piɛri maa zaŋ pali ba alikauli. Ni o ni taɣi piɛri maa ti paai shɛm maa, o yi nyɛla ninvuɣ so Ŋun nyɛvili yi daŋla baa maa ŋmaligibu, ti ni zaŋ piɛri maa zaŋ pali baa maa alikauli. A wumya? Di zuɣu bilim mala maa, bɛ na sula ti, ninkura na beni, bɛ sula ti min o zaa ka ti beni maa. A wumya bɛ o? Di zuɣu chama, di chaɣiri muɣisa. Bilim be a suhu ni maa, a deei kuna gba ti ni zaŋ lahibali ti o. A ba yɛtɔɣa maa, alikauli ka o pali maa. Chama, tɔ! Yɛn kpɛla duu ti m bɔri ni n chaŋ daa puuni. Oi. Amar hadi. Wula ka a ti ŋme yooi ti zuɣu lala? Aba, alaafee. Oi, lala. Na. Yiŋ maa puura. Na, yiŋ maa bɛ wula. Alaafee beni. Na, yiŋ maa zaa. Alaafee beni. M manim bɛ wula. Bɛ zaa mali M manim alaafee. bɛ wula. Alaafee beni. Bihi maa Bɛ zaa. zaa mali alaafee. A pirisi maa puura. N Bɛ gom bɛ beni. wula. Alaafee. Ka m ma n-daa, n-daa, m daa wun ni m ma chaŋ o chandi la, o kuna? O aba, o kuna. Lala. Dali maa ni ka o deei ka o sheena. O mi ni daa ku sheena ka ti kpe nti puhi ka ku ʒi o sani. A yuli n-daa kuli be o noli ni. A mi lahi paɣi kpɛm ŋɔ. Di ŋmanila chingɔŋ ni zɔbiri. Alaafee. Dali maa ni ka ti daa be deei suuna ni deei n yab mahimaŋ yiŋ ŋɔ ni. To ka ti lee niŋ alizama ka deei so yi deei a deei a me jira maa fiɛhidi fiɛhidi ŋɔ maa kuli deei m-bo o shɛm. Ka yi yɛn dolisi na ti di di kaabu. O yɛlimaŋli shɛrishɛri maa, ma di ku lu nir zuɣu ti n-ŋɔ saha maa di beni pam ban ni o ʒim ni di yi maai maa. Laa n-ku nyɛli, laa n-nyɛli. Pumpɔŋɔ a ni nya o gba di bi lahi ŋmani, di bi ŋmani ŋun ka ti sa mali golisiri maa gba. O kahigimi zaa. Ninkurili ŋuna dɔro ku nyɛli. Ai, to n-nyɛ ma. O kahigi, di ŋɔ a chaɣ ti chaŋ ka a ti puhi o. Laa n-ku nyɛli, di nini n-ku bala maa, di nyɛ shɛm bala. N kana paɣa n-kom ŋɔ. Dama di yɛli maa zooi yiŋa. Lala n-nyɛli. Ti ku puhi o ka n kuli di so. Oi! Ne gaafa gaafara. Gaafara bɛ ka. Gaafara. A ʒiɛla gom. Sani yɛn puha. Chaɣ zaŋ kuɣu ŋɔ taana. To din ŋuna kuli zali li kpɛŋɔ maa. Zali li ni. Nyɛ ʒi ni din bɛ din biɛla. Gaafara yaa yaba. Naa n ba. Naa. Naa. Niŋgbuna ni. Naa. Di so. Tiɛha zuŋɔ daba ata n ku bala ka fiɛɣu fiɛɣu maa dee fiɛɣu fiɛɣu maa toma to hali sɔhi maa guŋ ŋun zuɣu o sabi tiɛha ni ŋɔ tam ŋɔ zaaha ni di ni lan bɛni to ka ku niŋ halli ka di naan yi kɔni ka di ti ŋmani di sona maa to amaa ti paɣiri Naawuni. Naawuni ni chɛ ka di niŋ pɔhim zaŋ chaŋ. Domi wazifa ka n ku niŋ ka dee ka na doya maa. Haba. Naawuni chɛ ka di niŋ pɔhim zaŋ chaŋ. Amin, amin, amin. Eh, ami ninkuri ŋɔ ŋuna, yi yim paai shɛm ŋɔ maa, yi noo n-yuugi, ya yi go n-yuugi. Hai zɔri, ma ka ninkurigu n-nyɛ o, ninkura bɛn tuui, a mi ni na mali kpamba. Naawuni ti suuchi. Naawuni chɛ ka di niŋ pɔhim chaŋ. To ŋɔ ŋuna, yi kuli ni yɛli di kpamba maa din be shɛm. Dama ti ni daa be suuna maa ka bɛ yɛli li maa, di daa malila suhusaɣiŋgu, di daa ŋmaai bɛ ni kuli ʒiri nira chani ashibiti la. To, to, aba, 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 bɛ zaa ni wuhi. To Naawuni ti soochi. Bɛ zaa mali alaafee. Insha Allah, kom beni. Naawuni ni kuri lɔɣu. A nyɛ doro ŋuni yaa ni to a a tiɛhi shɛm maa ni tiɛhiri li domi dabili kam Naawuni dahi domi ni doro. O ti kani ŋɔ maa shɛba kuli zaŋla suɣulo ka suhi Naawuni. Naawuni dafara a ku ti ti na bɔra pam ti bɔri ni ti biɛla chaŋ katiŋa ti niŋ suɣulo Naawuni ni ti faabu. To, fana sam. N yili ŋɔ balɔɣu ŋɔ maa. N palo la alikauli shɛli. Balɔɣu maa? N mi yili kpɛrilan kam ŋun kam miri ma. N zaŋ la lala yɛtɔɣa maa n zaŋ yɛl o ka o lee mi li zali. Domin daadam ŋuna din ku mi zuŋɔ maa ti bi mi biɛɣuni. Zaŋ chaŋ kpi polo ka n yɛli maa. N yili ŋɔ n-daa mali piɛ kurigu ka Tuuma Naawuni chaɣ piɛ kurigu maa mali baɣili nti yɛn kpe mɔɣu ka saa ku ka shɛ piɛ kurigu maa dɔɣiya ka n yi m-boogi ka labina ti do varanda ŋɔ ni. Saa maa ti ku kpuɣila pɔhim ni kom na ka n wuɣi n zuɣu ŋɔ ka balɔɣu ŋɔ piɛbili maa ʒiya ka piɛbili maa mi nyɛla piɛ nyaŋ ka di gbaai ma dabiɛm ka n yuli baa la surum ni to baa m-bala a yi ŋɔ ka o ti tum ninsal tuma ŋɔ maa wula ka di yɛn niŋ piɛɣu maa mi ni nyɛ piɛ nyaambili maa. Naawuni yiko puuni ka di ku beni ka piɛ nyaŋ maa ŋun daa dɔɣi piɛbili maa ka ŋun ti dee ŋun ti kani. To lala piɛbili maa n tɛha o zuliya n-kuli be ti dee n-nyɛ ti piɛri ŋɔ maa yɛli ŋɔ. To mi ka mi daa pali alikauli baa maa ni kpuɣi piɛbili maa na ka n zaŋ li pali o alikauli n-yɛ baa piɛbili maa yi niŋ nyɛvili baa maa piɛɣu m-bala ka piɛɣu maa ti nabi ka bɛ beni ŋɔ maa. To dinzuɣu ka m bɔri ni n yɛli ti yi zaɣ yino kam n kalinsi nyaaŋa ka m bi so bee so ti kana ti yɛli ni ni pali alikauli shɛli zaŋ chaŋ piɛri maa n-zaŋ ti o maa n-zaŋ n fali zaŋ labi bee n-zaŋ fali ti piɛɣu eh baa eh baa maa fali m-bala ŋun ti dam li o ni dam n kɔba n gballi ni domi di ku niŋ ma nyaɣisim to di zuɣu ka m bɔri ni n yɛla nyini Afa Naa Sam awo di zuɣu bihi maa ka bɛ fali ba la. Baa ŋɔ maa o fali n-nyɛ piɛ shɛba ban be ti yili ŋɔ maa. To daa kana ŋɔ maa n ni mali lahabali shɛli ni n zaŋ ti a gba a gba zaŋ pahi domin yi kpɛli la n-kam mali o di saawara ka yɛl o din beni. Ba maa ŋuna ti zaa nyɛ o tuma. Dama ba shiri yɛn zaŋ binkɔbiri chaŋ mɔɣini nti lahi zaŋ ba kuna yiŋa ka binkɔbiga bi pii. Hali binkɔbigi yi dɔɣimi, ba ŋɔ ni kuna ti bo daliri ka baŋ ni binkɔb so ŋun kpalim maa yɛtɔɣ viɛli niŋ o. Ti zaa nyɛ ba maa yɛtɔɣa. Oi! Naawuni beni. Naawuni ni ti so chi. Dinzuɣu ba maa ŋun ŋuna yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ, Naawuni gafara. Di pala din ni yiɣisi. Bɛ labi n polo. To, m be na asam. Niŋgbuna maa din mali ti paai ma shɛm. So Naawuni ni daa ku yɛli ya alikauli shɛli la, wallahi man kalinsi nyaaŋa ka yi pali alikauli maa. Bee ka yi biɛri. M biɛri di yɛri lala. Ni ŋɔ alikauli maa ka m bɔri. Di yɛri lala, amaana din sani. Baala din la bee? Kalinsi nyaaŋa o bɔri ni. Di yɛri lala m biɛli ayi. A yɛri ŋɔ maa di ka nini. M biɛli a sam yɛli ŋɔ. Bari yɛri ŋɔ maa man je lala. Bari yɛltɔɣa di biɛri ko ka chɛ ŋun bala alaafee. O yɛltɔɣa ŋɔ maa o yɛrili gba ka di. Kom la bia. N yɛli a yaa fata zuɣu. Gbaai ŋɔ viɛnyɛliŋga. Gbaai ŋɔ. Taɣi ŋɔ. M biɛli. M biɛli. Oi. M ba. M ba. Ai kira nuna. M ba mu kam na ka chɛ ka ŋɔ. Ismail, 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 Ismail. Kira Ismail. Garma, garma. Afara sa. Hey, Ga, ye ka kira. Jema, jema, jema. Jema, jema. Kanya ne mama. Yɛri n dɔɣi kpɛŋ kalinsi ŋɔ maa o kalinsi ŋɔ maa o ni daa zali yɛtɔɣ shɛŋa maa pali n di nyɛli to amaa o ni yɛli ni ti dee ti pii fali ŋɔ maa baa maa dini maa kaman di lihiri yaa a kaman daa mi ni o parapara pati a bi so n gba bi so bee ka laa to zuŋɔ di mi mii ti pam Ka ti yɛn zaŋ fali ŋɔ maa n-zaŋ ti o ni zali zali shɛli maa, din di ka yɛtɔɣ shɛli, baa ŋɔ maa dini ŋɔ maa m-muɣisi ma. Baa ŋɔ maa dini ŋɔ maa dini muɣisi ma kaman di zahindi n kpahimba puuni ni hankali puuni. Ya baa maa daa ti yi niŋ li, ti yi niŋ li, ya ŋɔ tiŋkpaŋ kɔɣili ŋɔ zaa bɛ wumli bɛn galinti. Baa maa dini maa ya ti di chaɣiri kpe ti nuu ni. Ka daŋ maa ba daŋ maa o ni yɛli ti zaŋ shɛli ti daŋ ŋɔ ka daŋ maa ban dini lee kpe bɛ nuu ni baa maa dini maa ka ti ni lee chaɣiri kpali ma mini a ni Naawuni sani ka ti baŋ ti ni yɛn niŋ li shɛm domin a kan gba ka ka n ka kan ka ŋɔ ka o ti zaŋ fili ŋɔ m piri li hali ti piri baa ŋɔ dini ŋɔ maa ma ti zaŋ ti ya ŋɔ nim yi wum li bin galinti. A ni ŋun yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yaa, yɛlimaŋli, man ku tooi yiɣisi di zuɣu. Domin nir yi zali alikauli ka kpi, ka a yiɣisi li man sani, wai, dabiɛm be di ni. Ai, kai, n ni chɛ a Chɛli, wula dabiɛm? A, man ku tooi saɣi lala. Man ku ʒiɛla o ni daa yɛli shɛm ka kani maa. Amaa ti zaŋ daŋ maa din ti ba. O ni yɛli ni ti alikauli shɛli ti palli maa, ka di kpali man mini a sunsuuni ni Naawuni ŋuna, man ku deei li, man ku saɣi li zuɣu, man ku saɣi li taɣi li. A nya, a farasa, a nya yiŋɔnim ni be shɛm bee? Kaafin nir ti yɛn ŋmaai gbala ni aaya, nir ti yɛn ŋmaai gbala ni aaya, yi pun ti di fasara, paɣiba ni dabba zaa, yiŋɔ paɣiba ni dabba zaa, nir ti yɛn ŋmaai gbala ni fasara, yi pun ti di di bayana ni nyɛ shɛli, ka nir lee ŋmaai jɛndaba kom subu fasara, ka yi kɔŋ di maana ti o. Zuŋɔ, a ni ʒiya ŋɔ, a ka n gba ka ka o zali zaligu maa o lahi kani yɔɣɔ yɛn yina ti baŋ di baala di falla bɛ bi zaŋ ti o. Wai ka luɣ shɛli ni o baŋ baala falla bɛ bi zaŋ ti o chaŋ o sani pɔhiti ti zaa shɛli laɣim naa maa sani o pɔhiti. Ya polo biɛɣuni. A man ku saɣi. A fa naa sani yini m-mali yɛtɔɣa yuli. Man je n ku saɣi a yi sa man ku saɣi man ku jiri o ni daa yɛli shɛm man ku deei li a'a n ku niŋ lala. Ka di Naawuni namla nyin bahina ni a ti ku ŋmam kpɛngi. Ii Ai a fa naa sani. A ku chaɣ ti doli o yɛtɔɣa maa. Ai di ku ŋmana. Di ŋmana. Ma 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 din ti so nyini. Di to ma. N ni so a. Naa zo yɛma a nya di asa. N ni kpahi shɛm ka kuli ligi ni kili kili ŋɔ maa. N pula n ba kasim bia zaŋ a n ʒiya ŋɔ n salim bɔɣili ni n naba yina ni kɔha. Da ka kuya ni niriba wumdi ka mɔsili ka bi waa param ti naan tooi ko ŋɔ ba. Wum ka mɔsili maa. Lala yini ŋɔ maa ka bi yɛri maa. To le chaŋ kali kpe, yaa le chaŋ kali kpe, zom Naawuni zuɣu, di kɔhima ti daŋ, di kɔhima ti daŋ, chɛla, di kɔhima ti daŋ. Ban ku saɣi a niŋla yi ti kuli ka yɛli yɛtɔɣili ŋ-ŋɔ, ka biɛɣu bi neei ka a yina ti yɛli ma ni n chaɣiri pali. Alaafee ka ti ʒini maa. N ʒii maa mi yɛlimaŋli a kani ka bala Naawuni. Yɛlimaŋli o mi daa boli ma n-ti tɔɣisi ma yɛtɔɣa ka di niŋ ma yoli. Yɛtɔɣa maa mi daa nyɛla dini. O daa mali baa ka bɛ booni baa maa Lampard. N tɛhiya a gba daa mi baa maa yɛtɔɣa ka naan ku o. To, kaman baa maa daa kpaŋ o maŋ pam zaŋ kpa o biŋkɔbiri maa polo, ka yɛli ma ni alikauli n-nyɛ li ka o zaŋ li lo ma jɛnda. N kpaŋm m maŋa n-di yiɣisi alikauli maa. Din mi chɛ ka o ti yɛn yɛli lala yɛtɔɣa ŋɔ ti ma nyɛla dahin shɛli ka o zaŋ biŋkɔbiri maa yi paɣa ŋun daa mali ba yira. To, ka biŋkɔbiri maa zaa ti kuna. Piɛ kur so daa be bɛ ni ka o baɣili karigi. Piɛ kurili maa bi kuna ka di niŋ o muɣisigu ka saa ti ku n-fuɣi n-lurina. O ʒila o varanda ŋɔ ni. Ka Lampard ti zaŋ piɛbili maa gbubi o noli kpɛna ka piɛkurugu maa kuhiri dolo. Yɛlimaŋli, ŋun gba n-daa nyɛ baa maa ni niŋ binshɛɣu maa, di daa niŋ o muɣisigu. Ka baa maa yɛla niŋ o nandahima ka o lo alikauli dindali maa ni lala piɛbili maa, baa maa piɛɣu m-bala. Ka boli ma na nti zaŋ lala yɛtɔɣa ŋɔ maa zaa n-yɛli ma. Ni dinzuɣu lala piɛɣu maa o zuliya n-nyɛ biŋkɔbiri maa. Dinzuɣu o ni yɛri ma ŋɔ maa o kalinsi nyaaŋa ni hal ka n ko o yili kpɛrilan shɛb bɛn ka o tooi yɛri ba li. Amaa man ni nyɛ o biɛli maa, di tuya ni o zaŋ li lo ma alikauli o kalinsi nyaaŋa jɛnda o bi niŋ yɛda ni so o biŋkɔbiri n-nyɛ ba. So pii piɛ bindi dini bi ti yɛli piɛɣu baa maa n-su ba. Din beni m-bala ka n laɣim ya asibaasi ŋɔ ni n yɛli ya, o yi daa kani ka lala alikauli lo. Ɛɛ m ba kpɛma, a yɛtɔɣa ŋɔ maa, a yɛtɔɣa maa di mali yaa pam. A yɛtɔɣa maa bɔrila buku ni pɛn titali. Domi ma ni surprise pam. Wula wula zuɣu ka di yɛn niŋ ka baa mali fali ti daŋ puuni. A ti ya bala ke zara be. Ya ke zara be ka ŋɔ calamity ti yɛn kana kpe. This is intercontinental confusion. Confusion ko yɛn bɔ kpe daŋ ŋɔ ni maa. Eh? How should a dog be part of our, our family issues? No, di tu ni pumpɔŋɔ democracy saha m-bala. N biɛla n daa kani maa tuma ka yɛtɔɣa ka a yɛri ŋɔ maa. What? Buri nyɛ n daa kani? No, this is, this is, this is. Ah, gender. America, you can't find this. You can't find this in America. In America, there's law there, which is working under, under, under special emoluments. Oh, no, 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 this is unbearable. Gender. No, I can't understand this. Nyin ŋuni ka ninkurugu yɛn yɛli yɛtɔɣili ka a yiɣisi li? Eh? Nyin ŋuni? Silimiinsi taɣira ka ti yɛn bo n-bo n-kpɛhina daŋ ŋɔ ni maa. Di maŋmaŋ zaa ma baa, wula ka baa yɛn di fali? N bia, a ni yɛli shɛm maa ku tooi niŋ. Wula ka di yɛn niŋ? A ni daa kani maa n-chɛ ka a wuhiri yɛtɔɣ shɛli a ni wuhiri ŋɔ maa. A yɛtɔɣa maa di kul pala din yɛn niŋ zaa ha, dahin shɛli kam puli mali wara. A pɔri pam ni a ni diri fiila shɛli maa. Ninkura ku tooi yɛli yɛtɔɣa ka a yɛn yiɣisi li. N tɛha n daa kani wum a ba ni diri fiila shɛli maa, din tarigi. Bɔhi maa ti zo paɣa. Ɛɛ, di nya zuɣu di saɣim ya yɛtɔɣa maa. Di saɣim ya lala yɛtɔɣa ŋɔ maa. Ka tiri saɣim yɛtɔɣa. Domin it's over my dead body. Guli nyaangi yɛtɔɣa ka a tɔɣisiri maa, ka Dagbaŋ. I can't be alive and allow this kind of unbearable thing to, to happen in this in this kind of family. Now so to sale. If you go to outside, you begin to realize you are useless. Gender, ai bɔra din niŋ ai je din niŋ dama a bala a yɛla ti mi ku tooi yiɣisili ti ku yiɣisili sɔŋɔ ti ku Deeshin ni bɔla maa alaafee ka n bɔla maa ee domi Dagbaŋ kpambiya ni paɣa mini doo paɣa n-yiri o yidan yɛlimaŋli a wumya bee o ka n yɛn yɛn bɔla na nti yɛla ka a balim a yidana n-ti ma dama o ba ni yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti ti ka o kuna ni o ti yiɣisili ŋɔ maa dabiɛm gbaai ma pam. Nyama a ni o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, din chihiri zaa ka o yɛn tum maa. A wumya? Din chihiri zaa ka o yɛn tum maa. Di zuɣu m bolimi na yɛn ti yɛla, dim suhir o. Paɣa n-yɛr o yidan yɛlimaŋli ka o wumda. Banda yi guli nyaansi paɣiba ŋɔ maa, n yɛlila silimiin tiŋnim maa, yi kuna, a yɛtɔɣa ka o na wumda. A wumya bee o? Di zuɣu nyini ka n yɛn balim ka a lee zaŋ o dɔn duu, a min o dooshee. Ka a lee yɛl o viɛnyɛliŋga ka di kpe o ni din chihiri pam ka o yɛn niŋ maa. Dama o ba ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ti ku tooi yiɣisi li. Ti yi yiɣisi li, o ba so ŋun do tiŋgbani ni ŋɔ maa, o daa yɛli ni ti yi ti biligi, ti yi ti bilig o zaŋ chaŋ baa maa polo, ti ni dim o koba gballi ni, ka daa ti bɔrila o koba maa dambu. Di zuɣu ka n yɛn suhi a ka a yɛl o. Ni o pahi n suhuri o ka wum ti ti maa wumya. N ni M ma boli n gba yɛltɔɣa shɛli yɛl o zuɣu m-bala. n yɛl o din shɛli ti ni daa yi sambani polo kana ka ti mini ba ti ʒi kpe ŋɔ ti mini ti ba kpɛm ni ti ʒiya m mini ti zaa n-daa ʒiya din daa yuŋ n daa zaŋ o mi ʒili n yɛl o hali O kpaŋ maa ka o yɛli ni o ku wum ti ma. Na ku Di zuɣu m ma n na ku yɛl o biɛla man gba bi che o n yɛl o di zuɣu ni yɛl o ni yɛl Ni o. o niŋ o ni yɛn niŋ shɛli maa ni din chihiri pam bala a ku varisiri o mi Ni ni yɛl din o. chihiri pam bala ni Dagbaŋ bɛ ni di chihiri pam ni a yiɣisi ninkurugu yɛltɔɣa ni di chihiri pam a wumya bee o ni ninkurugu ni doni tiŋ ka nya binshɛɣu nyin di bia yi bɔra nyin dom tia sagbana apɔin a ku nya li a wumya bee o di zuɣu ninkurugu yɛltɔɣa bi yiɣisira ninkurugu yɛltɔɣa yiɣisibu di chihiri pam Ni zaɣ yɛl biɛɣu o. bala. N ku che o ni yɛl o. Tɔ. Ni yɛl o yuŋ o ni yɛl o. Tɔ n wumya. A ku saɣi ti dum kaman a bi mi a ni yɛn yiɣisi m baaba zaligu maa ka di ti be a shɛm. A mi mi n je ni binshɛɣu ni muɣisi a man ka di muɣisi ma, di zuɣu dim suhuri ka saɣi ti bɛ ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa, dim suhuri. N-zɛra. A bi garigi maa, a bi lan baŋ a zaa. Yɛltɔɣa ŋɔ maa, Naawuni zuɣu yi bi baŋ la din tima problem. No, no, bula ka, bula, bula yɛltɔɣa yoli ya m-bɔŋɔ maa. Sweetie, a gba ku wumdi mi. A mi di ku tooi ni ka yuŋ paai ka m bi yɛla yaɣa kam ni yɛla yɛltɔɣa. A mi mi daŋ maa zaa n-gbubi li, di zuɣu understand ma sweetie. Din suɣilo m bala n daa. Din No, a nya irin daŋkpambi ŋɔ maa, bɛ ni bɔri ni bɛ ni bɛ evacuate binshɛɣu ŋɔ maa, I won't give chance for that to happen. Because I'm a well-renowned businessman. Di zuɣu I know what is right and wrong. Di bi tu ka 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 ti zaŋ irin misa misana seesaw up and down n zaŋ kpɛna ti daŋ ni ka i bɔri ni ti deei li. Ku deema, deema. How should a ba a ba a ba chop fali? How should a ba ka ba yɛn di fali ti daŋ? Maa yɛn mɛla a maŋmaŋ yaɣa ka a zaŋ o na ti niŋ. Eh? Shee n-ti kpi n-chaŋ gbala ni ka naan niŋ laa. M biɛli maa mi ni kamaya ti gba zaa daa naan tooi bi saɣim bahi ba yɛltɔɣa maa, dama daa fali maa ti gba o ni di pirili pahi ti gba di naan tooi amaa ti bi mi binshɛɣu o ni nya ka yɛn ni o pirigi o zaŋ laa fali maa n-ti baa maa di zuɣu ku pahi n suhu. Oh fine, that is your feeling but I want you people to understand that I'm not a dog whereby I will vomit and take it. This is what where I want you people to understand. Abroad, a ku tooi nya lala. M bela America 24 years ka kuna maa. So ma ni ku yɛli shɛm maa, haza wa salam. A ku I don't need deegi, ma any ni any deegi, chɛ ka n deegi. Ai, ʒii maa din kani. Paɣa yɛltɔɣa shɛli muɣisi ma pam paɣa n dɔɣi ka mi mi ki ŋɔ maa yi mali pia ka ti kana ti paɣa wa bɔhi ka bɛ ni so pia maa pali pia n yi paɣa ni paɣa ŋɔ chaŋ bee ka pia zaŋ Wa, a yɛli yɛltɔɣa. Yɛlimaŋli. To. Piɛ shɛba a ni yuuni maa. Ka ka piɛ shɛba ni tooi dee n pii taai nyɛba amaa na piɛri n nyɛba ka bi bɛ yi dundɔŋ ŋɔ ni maa. Di zuɣu piɛri maa hali piɛ bindi n ku tooi damdi n yɛli yɛlimaŋli di pala n bi lɔɣa la sɔŋsim ni tooi sɔŋ amaa lala piɛri maa ban ŋuna hali piɛ bindi n ka di yaa amaa na piɛri n nyɛba ka bi bɛni ŋɔ maa. Baba, kpaŋmaŋ ni yɛla ŋɔ maa n ŋɔ galigi gbandi nyɛ so kpaŋa mini ka a baŋ a ni niŋ shɛm n yihi ma laɣifu maa ni n bila mi ni yɛn gbaai shɛm ka pala nyini kpaŋ a ni niŋ shɛm. A nya n yɛri maa yaa yaa sɔŋsim ŋun kam ni tooi sɔŋ amaa piɛri ŋɔ maa baŋ ŋuna ya hali piɛ bindi n ku tooi tabisili amaana n nyɛba bɛ ti yɛli binshɛɣu amaana nyin ninsala ti naai zoli piɛri maa paɣa yuli n nyɛba ka bɛ ʒiya maa paɣa yuli n nyɛba n bɛ sani maa. Di zuɣu piɛri maa yɛli Piɛ ban kuli bɛ a sani ka n kuli mi a yɛn zaŋ ba niŋ shɛli bɛ ni kuli zooi zooi shɛba bɛ ni zooi bɛ dundɔŋ ŋɔ puuni ka n kuli pii saɣi yinga tim. A bɔri yɛltɔɣa gbaliŋ pam. Di zuɣu ka n yahi hali kpe bia nima, a ni bɔri ni a baŋ.